Bii i sonta tubaaboo musuyaa la. Kaari laa saayiŋ ŋa i kumandi a la, i ko n kana i kumandi. Kuma ti jee, saa mu fana. Hey! Ko mun na moyi, ko na si. Kaari ka miŋ ma, kam taa be diyaariŋ baake tuŋ ne. Tubaaboo le musu. Sankaŋ maa mu ali la bestie, ali faama. Hey! N ye bestie je, n ye bestie je. Bestie kam ta fo ŋa bestie miŋ na. I ye a je meŋ. Nte ɲaa ye bestie je, bestie la body color ko tema be ɲaama niŋ saayiŋ. Hey! Wuloo niŋ ɲankumoo. A be kuu kaŋ jiyo meŋ na, jiyo ɲiŋ na banta. Baa niŋ boloŋ. N ko. I ye a je le i ka faliŋ ɲaamiŋ, jiyo ka faliŋ ɲaamiŋ. N jii be ɲaa, i ye a wo luŋ meŋ nte fanaŋ bi naa kaŋ puru ka naa bestie report, n be ɲaadii? Mbii maa, n be ɲaadii? A faa ye niŋ i ye a je. A faa ye feŋolu meŋ be a bulu, a ye mennu suuɲaa. A ye nte be suulariŋ meŋ na, wo buloo kono. Bari ŋa a fo nte te bestie ti noo wo ɲaa. Fo m maŋ a fo, i maŋ a laŋ. Saayiŋ i ye n fataa yaa. Feŋolu. I maŋ taa jana. A fo i ye de. Bari ŋa a fo i ye moo be nte bulu haa. Nte. Bari nte, bestie la kuwo ti moo meŋ ke nte la. Niŋ nte maŋ kuu ke bestie la, wo to hani nte maŋ ke tima ti. Ke. N ko nte be siiriŋ ne. N telephone yaariŋ. N ko hello. Bii ɲiŋ ko ye babe. N maŋ kuma fo foloo. N taata le foloo. N sali jio taa, n salita, biriŋ n pareeta, n naata. I ye ko kunde sali jiyo, nde sali. Because m maŋ laa ko n na duwaa be jaabi la. Ala ka n na duwaa jaabi. Bestie kuwo meŋ be la taka. Ka n na tubaaboo taa meesoo la, niŋ n ko m be fiti la, ko m buka a loŋ ko m be meesoo meŋ ke la. Bii maa jiibee nice, i maŋ a je la meesi duwaa faŋo be kuma. A ye ɲiŋ feŋo bee kiŋ naŋ. Very nice, very nice. Wow, with the ring. Hey, wow. M maŋ rexi hale. Bari n na sambalaa lafita la, feŋolu ye n fataa le. Bari niŋ ŋa a je, ali la saloo noo, naa ali be a lafaa la. Kaatu m be bestie le bala, fo ŋa lafi a faa la de ŋa a bulu. M be a baloo bee namaŋ namaŋ. M be kuu ke la. Because nte faŋ kabiriŋ a ye ɲiŋ ke. Naa, n ka fo i ye, a ke n na kuwo. Hey, hey. Nte moo, n na duwaa jaabi. M be ɲoo firindi la. Niŋ m maŋ a muta, m be a tuloo faliŋ. Bari silaŋ n na duwaa jaabita. A tulu. Fo ŋa wo fati. Aniŋ niŋ ŋa feŋ wo feŋ tara a kunna, aniŋ meesoo niŋ ŋa a tara a kunna, i ye n fataa ɲaa wo ɲaa. Bari m be wo fati la a kunna, ŋa taa dii moolu la siloo kaŋ. Wo be moolu dukere saba la ɲaa faa doroŋ, n na moo, baawo silaŋ n na duwaa jaabita. Ite wo kijo, a ye n na saayiŋ friends ko faŋ. Bari ŋa Ala tentu ite wo ma. Ite wo he, ŋa Ala tentu ite wo ma. Nte ŋa jaŋ na soto ko. Hee, nte la ɲiŋ pootindindiŋ ko. Nte a kita ɲiŋ ko, nte a kita. Ŋa Adama salaam, ŋa Adama fanaŋ salaam, ŋa a ɲaa jaŋ na. Janniŋ i ka ke nte la, bari n ko nte fo ma fay ke n na friend. Ate naata la sinda a be deku deku, i ye a fo wo tuma a be deku deku kaŋ n bala tayimoo meŋ na. Ɲiŋ kutundiŋo ti. Ɲiŋ ɲoo kutundiŋo. Daa ko ite bala kataw. Bari saayiŋ ɲaa ye la ɲiŋ. Saayiŋ ti. Kana soŋ wo la friends o niŋ naa be keemaa naata naŋ doroŋ, moo wo moo bi naa yaa teriyaa. Moo maŋ a loŋ faŋ ko nte niŋ wo be in la ko moo maŋ a loŋ ko nte niŋ wo ɲoo kaŋ. A ye ko fo ŋa naa ko next, ŋa taa motoo saŋ. Hey, moto sali de saŋ. Ŋa taa motoo saŋ. Bestie, bestie, man motoo. This life no balance. Man ŋa ne ke na bestie. Man this life no balance. Ndo wo bestie do, fake bestie le. Ala tubaaboo, a kana tubaaboo, bari bestie. Kana je fo sina na salon. Hani feŋ ka fo dati. I niŋ meŋ ka tara ɲaa. N taata wolu bee la kuwo. Wo mu feŋ ko, misiri kono ɲinoo. Miŋ ka tara moo kiliŋ na, a be fee la. Bari n ka a ko le, luŋ meŋ na faŋ naata je, m be diyaamu kaŋ. A ka maŋ ka ɲaameŋ. So, n na a la kuwolu bee read le, ŋa a baŋ. Bestie naata je naŋ, moo ye moo block. N ko n ka ne call doroŋ, a ko bestie ye taa a la haajoo. Bari n ko ite ɲaa bestie je. Ite fo ye a kulooroo be faliŋ. N ye a je fo n taata a nooma, ŋa miŋ bee fo a ye, ŋa kumakaŋo miŋ bee fo a ye, n ka a je ko i be a ɲininkaa niŋ polisoo. A ka jooyaa faa. N ka maa doolu fanaŋ ɲaa ɲoo je, a ka a tu ko. Wo fanaŋ ko naa a ka a je, n ka a ye niŋ i ye a je m maakoyi. Bari after niŋ wo maŋ naa ɲoo moo, n na mobile o ɲiŋ fintita le, n maŋ naa mobile doo soto noo foloo, fo biriŋ. Wo le ke, ali ŋa, wo biriŋ ŋa, n ka a ye bari ite niŋ i suutee, a ko ɲa fo wo le ke. After n naata a loŋ, n ka a ye niŋ i ye bestie je. N ka a ye ma bari niŋ wo fanaŋ naata fili ɲoo ma la fo. Bari ɲoo kay, nte wo kay, kontaanoo dammaa ne be n tara jee. Bii. Kontaanoo dammaa. Happy. M maŋ moo le na feŋ kuu saŋ. M be na sana ŋa n kaŋ kono suma la. Bul dégg, boy, bul dégg, yam fii rek. Fanaŋ. Kana worry. Okay, no problem. Next time, naa naata rek. Bari niŋ bestie naata jaŋ, a be ɲiŋ saloo kono. Ŋa i call. N be i call le, ke. Niŋ n ka naa motoo naa. Last time n ye i call le fo motoo, m bee le be a nikinna ɲoo la ŋa a noo. Yoo rek. N ka yoo, m bee le be a nikinna ɲoo la ŋa a noo. Niŋ i ka taa luŋ meŋ i ye a sama, niŋ n ka taa luŋ meŋ ŋa a sama, ntolu la taa maa, ntolu la dental. Nte la moo. Saayiŋ nte maŋ ke nte la friend ti. Saayiŋ nte mu nte baadiŋo ti. N ŋa taa, m be busy le, n ɲanta finti la, so n ɲanta appointment doo le fanaŋ ke la. Because kuwo be siyaariŋ n kunna. Because est-ce que m bi naa i kii dondi la jaŋ ne, m bi naa taa la. M bi naa taa la, anything, I will let you know, okay? Okay, darling. I'm so happy for you. Bye-bye. Love you. Okay. Wow. Oh. Kontaan naa le. Jikim de su kodi bala. Tubaaboolu musoo be nice le de. Hey, wala i kontaanniŋ baake de. Hey. How are you? I be ɲaadii? I be fine de. I be fine de. I be kontaanniŋ, muŋ ne keta? Yeah, n kontaanita le, tubaaboolu musoo, n ŋa wo le je bii wo kay. Tubaaboolu musoo? Ah, a be nice riŋ. Ate le bota jaŋ saayiŋ saayiŋ? Ate le bota jaŋ saayiŋ saayiŋ. Comme ne somi da wala kabiriŋ n ŋa a je a be ɲiiɲaa la. I be ɲaadii, i be kuliŋ baake. N be fine. Wala jaŋ be keeriŋ de. Billahi, i ye a je. Ahaa, n ɲinata ko ite, i ye a fo ite ye doomaa soto baa kiliŋ faa kiliŋ boo, miŋ be i tofeŋ suwo kono. I maŋ soŋ ka a naati naŋ jaŋ, i niŋ a meccoo niŋ kimboo. Doomaa jumaa? A naata le fo na jaŋ, a naata fo jaŋ. Fo jaŋ? I doomaa soto baa kiliŋ faa kiliŋ. Ala, muŋ ne na sister fanaŋ naata jaŋ? A ko muŋ ne ye a fo a naata jaŋ? Muŋ ne ye a naati naa la naŋ jaŋ? I maŋ a naati naa, i niŋ a ye meccoo niŋ kimboo, because n ka a je ko a karanta fo ka paree, a maŋ tara ka meccoo ke, wo mu useless thing le. Moo karanta, a ɲanta ka meccoo ke le, because Gambia be ɲaamiŋ saayiŋ, dookuu maŋ tara sotoriŋ. Ite felenti, i maŋ tara feŋ na. I doomaa fanaŋ be i fee suwo kono, jumaa le be a tenta keeyaa kaŋ? Haa, bari saayiŋ niŋ a be jaŋ, niŋ a be n siloo kaŋ, n ŋa ɲoo loŋ jee, niŋ a naata naŋ jaŋ. Fo jaŋ kono jaŋ? Haa, fo kono jaŋ. I ɲiŋ maaɲaa miŋ ke, a maŋ diyaa n ɲe de. Bari i kana fulanjaŋo tenke, because i doomaa le mu, niŋ nte maŋ ate muta, n be jumaa le muta la? I la kuwo kanu, wo le be a tinna la, i baadiŋo, feŋ wo feŋ mu i baadiŋo ti, i ɲanta ka a kanu le. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ite be wo borindi la nte la? I ye buloo bula baa kiliŋ de. Ite fanaŋ. Janniŋ moo woni taa muta la, nte taa muta la. Est-ce que ŋa i la mood le change de? Fo i ko i be happy ne. I ye n na mood change ne, bari saayiŋ. Niŋ i ye n je faŋ, i la mood ɲanta ka lafaa le, i ɲanta ka bii. Haa, bari saayiŋ i ye miŋ ke, wo maŋ beteyaa, wo le ye a tinna. Bari next time ke la, bari ite fanaŋ maŋ ɲaŋ ka naa ɲaa. No, saayiŋ a be tara siiriŋ suwo kono saayiŋ, ɲoo le be ate keeyaa la. Ite maŋ tara dookuu, ate maŋ tara dookuu. Bari i be kuliŋ. Bari niŋ a fayi naa ka naa dookuu saayiŋ. Ok. Fo wo maŋ beteyaa. Haa, wo maŋ ke kesi ti. Fine. Wala. Tooɲaa loŋ, siinoota, nte ɲiŋ waatoo be ka bataa ɲaamiŋ. Ah, tubaaboolu musoo ɲiŋ problemoolu be laariŋ kunna, i buka understand. Aniŋ best. Hee, wo taa mu headache le ti. Wo, every day niŋ wo taa mu fo ŋa booroo miŋ. Joŋ kono ti wo taa? Ah, bestie wo le ko niŋ wo moyi. Headache wo le ka duŋ n kuŋ kono. Best. Niŋ wo miŋ fo ŋa booroo miŋ foloo. A tu nuŋ yaa le ma, saayiŋ a be staying jee le saayiŋ. I ye a tu yaa. I ye a loŋ saayiŋ, i ye a je le fo a maŋ taa dulaa soto saayiŋ. I la wo sister kiliŋo. Wo le fanaŋ naata a fo n ye, nte fanaŋ taata ŋa a tara jee. Ko miŋ be faama jee. I taata i be tara jee. I naata a tara fo jee. Nte niŋ, nte taata fo a la suwo kono. Kabiriŋ i ye a je, a ye i ke ɲaadii? Niŋ n ye a je, a ye n je a ka bori. I ka a fo mo. I ka a ko miŋ ŋa miŋ ke, n ka wo le saa. Niŋ n wuruta a ko n ye ko i ka wo je, i ka wo je, i ka n ka wo je, i ka miŋ bee ke. Saayiŋ a broke le. A be ɲaamiŋ? Best broke le. Kaŋ ŋa haasoo je ɲaamiŋ. A maŋ ɲaa bo fereŋ, fereŋ, fereŋ. No, bari a maŋ feŋ je foloo. Bari ke tawata a si tete yaa kay. No, a maŋ na sister le, i ye a loŋ na sister fanaŋ bora. Fanaŋ be i ye a fo ka bari i maŋ soŋ ka a fo n ye teŋ. No, bari i ye a loŋ n maŋ tara i ye a kalaŋ a be jee. I ye a loŋ nte buka taa ŋa sister yaa be jamaa. Nte ka duŋ tammi tammi le, i buka a loŋ. Saayiŋ muŋ ne i buka taa wo jiibee? Ah, i ye a loŋ nte maŋ tara wo jiibee. Ka tara ke doo kala. Ka taa jiibee, i ye a loŋ i sister la to le. Thank you. Bari bestie wo. Hee, bestie si a ko fo ŋa ite jaaxali le. Kana i jaaxali, kana i jaaxali, maŋ a jaaxali. Bestie. Ala be a fo. A maŋ feŋ je foloo. Aniŋ ko n na sister ye a funti duŋ suwo kono. Ye a funti. Ah, this is a serious. Because people da na tiɲaaroo ke la jee. Wala a maŋ ɲaŋ na ka a fo na bari sa. A kana ba juma ye best. Duŋ maa muŋ ne keta, n na ye kuwo ke la, bari n buka muŋ. N maŋ nte yaa, niŋ a la fente yaa, n be a muta la. Ah, yo, den, bari n ŋa a fo n na sister ye, best kana sii. N ŋa a fo a ye a funti, a na wele ke la. Bo, i maŋ ɲaŋ na wo ke la la. Baby, a buka best ye funti ye. Best maŋ beteyaa. Ok. N faŋo jaaxalita. I tammi jaŋ ne, i ye a loŋ nte bula la ka ko. Ah. Donc, n be funti la, n ko taa jumba. N ye i miss le, bari. Jire na mo, mi time. All right. Okay, okay. Thank you. Take care of yourself. Yeah. Keesoo buka baŋ sa. Nte faŋo ye naa seeba. Oui.